cieŋ Nuɔrä. Kä ca cak kɛ nööŋ ni ɣöö diaal. Kɛ na kɛ thɔk kɛɛl ɛn wanɛ. Kɔn nyier a dɔk baar la nyier lɛrä la nyier buɔ̱m buɔ̱m ti la lat kɛ lät ti bum kɛ kɛn kɛ kɛɛl kɛ ti kɛn diaal. Kɛn nyier a dɔk baar. Nyam kɛɛl cɔalɛ Nyawurä Yaar Lɛy. Ala Nyadäman Garaŋ Nyathi. Kɛ Nyabol Wundɛtɛ. Kɛ Nyatuɔɔr Ruɔk mi la Nyakoy Gɔɔ. Kɛ nyam dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ɛ nyam mi nyalɛ rɔ bä kɛ kɛn nyalɛ rɔ kɛn diaal ta̱wä kɛɛl kɔn nyɛ da̱ŋ ŋuan la nyɛ ti bä kɛlɛ. Kɛ nyɛ rɔ buɔ̱m buɔ̱m. Ci lɔc na kɛɛl rɔ ya kɔn nɛn in täämɛ. Ca kɔ thuk kɛ video ya kulɛ ŋäc a gɔaa yɛn ni diaal nhok ni kual a mɔŋ ni a dɔk. Nyɛ dɔk diaal wa ba kuën wä kuën. Kɛnɛ nyam mi kuɛn kɛ walɛ nyam mi ya kuën. Kä ba kuɛn walɛ wa ba cɔw dee nyɔk ji̱ wun yaŋ kam yaŋ lɛr ba kam may kɔ lɛr wa ba kuɛn kɛ yaŋ. Kä ba naŋ ɛ ba yaŋ lɛr ba ya naŋ ɛ. Ɛn ni lɔc na thɛth ko canɛ ruac kä video mi tɛk ram mi dee duɔl lar ni dee ba duɔl lar. Ba lɔŋ ma di̱t ci lɔc ɛ tɛn. Kɔn diaal lat kɔn ɛ tɛn luaac. So, ŋa̱c kɛ yɛ jɛn gua̱a̱r ani di̱t. So, tin ci lät ɛ kɔn. Ɛ gɔw. Kɔ ya appreciate ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱ di̱t kɔn kɛɛl ɛ kɔn. Ci lɔc ɛ tɛn ɛn wa̱dɛ kɔ canɛ nyuak kɛɛl. Ca kɔ ji̱ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn dɔk la go̱r go̱r dee la gua̱a̱r kä rɔaad. But thank you. Jɛn la nɛn kɔ ti diaal ti lɛ dee kɔ ca kɔ kɛ bi luɔ̱ŋ ɔ ba kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɔ kɔ thɔrɔ ni bi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ban mi ti raan cä kä lɛ gɔaa wä dee wan mi ti raan. Ti lɛ mi dee cuɔl di mi dee lɔŋ kɛ wä ba lɛ. Lɛ lɔŋ Kuoth kä raan dee lɛ. Ni Kuoth jal kɛ lɛ dee man. Ɛn ɛn ma cɛ mi tuɔɔk. Cɛ kɛ mi ci lar nyɛ tuɔɔk mi la yɛn yɛn ɛ Nyawurä. Nɛy diaal la ka wee ni makä ni dɔk. Caŋ ni di go̱o̱r kɛ dit la ka wee. Ku dit a ca ciek kɛ dit dɔk. Kä kul jiök kä ca yɛ cɔl dɔk ba ku lɔ ram ciek kɛ dit dɔk. Kɛ lar kɛ ɣöö ba dit run cak kɛ cäk dun. Kɛ ta̱a̱ dhɔaar run. Ɛn lɛ nɛy diaal ruac ba wee. Ɣän i̱ ca i̱ muc nyal ɛ dɔk, ɣän i̱ ci kuɛn la dɔk kɛ ɣän i̱ a nyal i̱ kuɛn. Ɣän i̱ maar mɔ kɔn ɛ wä ram maar mi kɛ rɛy yɛn ba kɔn kɛ. Kɛ tɛ wä canɛ ji̱ ŋuɔl. Kuoth ɛ kɔn kɛ mut tin ca ni ŋuɔl i̱ lɔcdä tɛ kɛ mut tin la nɔŋ kɛ. Tin la mut tin la nɔŋ kɛ ram mi di̱i̱t, tin la nɔŋ kɛ ram mi la raan wec. Ca nɔŋ mut cieŋ nuɔɔri ci gɔl. Kɛ kɛ mi ka kɔn lät kä Arɔ. Ca nɔŋ thäk dɛɛl mi di̱i̱t mi tëë thuɔ̱k. Kɛnɛ kuak ti ŋuan nɔm ni cɔl ti ŋuan yɛn cɔl ti kui̱ kɔk nɔ. Ɛnɛ akɛ nɔŋ mɛni kabisa ni thilɛ mi ka̱n wä. Akɛ nɔŋ mɛni liɛth yan. Kä jɛn ɛn cia mi nyɔk mi luɔc jɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth bi cuɔl yɛ ci la lät yɛn kɛ ti bi Kuoth bi nyɔk.